Numbers Part 4, Class 4 Maths. Question number 1. Write the place value of the underlined digits in the following numbers. Ia on·sogimin number-rango digit-rangko underline ka·e donaha. Degimna uarangni place value-ko sechina gita aganenga. Number A, 326567. Inode 3-ko underline ka·aha. Da·ode ia 3-ni place value baita ong·gen, uko ma·sina gitade jakrachini chanbo 1, 10, 100, 1000, 10,000, 1 lakh. 3 uno sokjokode 1 lakh ong·ani gimin, 3-chi 1 lakh-ko multiply ka·ode baita ong·enga, 3 lakh. Ini gimin anga nanggen 3 lakh. 0 rongbonga ong·gen. 3 lakh ong·ode. Demna digit ge·gittamni ja·mano comma, ini ja·mano digit ge·gnini ja·mano comma. Deming number B, 906745. Inode 0-ko underline ka·aha. Da·ode 0-ni place value-ko am·na gitade jakrachini anga changen 1, 1, 10, 100, 1000, 10,000. 0 uno sokjokode 10,000 ong·ani gimin, 0 into 10,000 ka·na nanggen. 0 into 10,000 de 0-an ong·aia, ini gimin place value de 0. Number C, 438982. Inode 8-ko underline ka·aha. Jakrachini chanbo 1, 10, 100, 1000. Ini gimin 8-chi 1000-ko multiply ka·ode 8000 ong·gen. Ini gimin place value de 8000. Digit ge·gittamni ja·mano comma. Number D de 1759827. Inode 2-ko underline ka·aha, jakrachini chanode 1, 10. 2 uno sokjokode 10 ong·ani gimin, 2-chi 10-ko multiply ka·ode 20. Ini gimin place value de 20. Number E, 6468754. Inode 6-ko underline ka·aha, jakrachini anga changen 1, 10, 100, 1000, 10,000. Ini gimin 6-chi 10,000-ko multiply ka·ode 60,000 ong·enga. Ini gimin 60,000. Number 2. Write the following numbers in expanded form. Da·ode on·sogimin number-rangko expanded form-o sena gita nanggen. Skanggipao, ia 2-ni expanded form de baita ong·gen, jakrachini chanbo 1, 10, 100, 1000, 10,000, 1 lakh. Ini gimin 1 lakh-chi anga 2-ko multiply ka·ode 2 lakh ong·enga. Ini gimin anga segen 2 lakh. 0 rongbonga on·na nanga, 2 lakh ong·ode. Ini ja·manode plus. Ia comma on·gipakode according to Indian system on·enga. Digit ge·gittamni ja·mano comma, ini ja·manode digit ge·gni prako comma. Ini ja·manode da·o 7-niko check ka·bo. 1, 10, 100, 1000, 10,000. Ini gimin 10,000-chi ia 7-ko multiply ka·ode baita ong·enga, 10,000 into 7 de 70,000. Ini gimin 70,000. Degimna sign de plus. Da·ode 5-niko 1, 10, 100, 1000. Da·ode 1000 into 5 ka·ode 5000 ong·enga. Ini gimin 5000. 5000. Degimna ini ja·manode 4-ni, da·o sign de plus. Jakrachini changen 1, 10, 100. 100 into 4 ka·ode baita ong·jok, 400. Demang sign de plus, da·ode 0-ni 1, 10. Da·ode 10-chi 0-ko multiply ka·ode 0-an ong·aia. Ini gimin inode 0. Demna sign de plus, last-gipade 9. 1-chi 9-ko multiply ka·ode 9-an ong·aia. Ian ong·jok ia number-ni expanded form. Da·ode number B, ikoba jakrachini changen. 1, 10, 100, 1000, 10,000, 1 lakh. Da·ode 1 lakh-chi 8-ko multiply ka·ode 8 lakh ong·gen. Ini gimin 8 aro 0 rongbonga. Ino comma, digit ge·gittamni ja·mano, digit ge·gnini ja·mano comma. Da·ode 3-ni sign de plus, 1, 10, 100, 1000, 10,000. 10,000 into 3 ka·ode Beta ong·enga 30,000. 30,000. Dakemina plus, da·ode 6-ni 1, 10, 100, 1000. Da·ode 1000 into 6 ka·ode, 6000 ong·enga. Unigimin 6000. Demang sign de plus, da·ode 7-ni 1, 10, 100. Da·ode 100 into 7 ka·ode, 700. Ini ja·manode plus 5-ni de 1, 10. 5 into 10 ka·ode 50. Demna sign de plus, demna last ka·ode 2, 2 into 1 ka·ode 2. Ian ong·jok, ia number-ni expanded form. Number 3, write the following numbers in compact form. Da·ode on·sogimin number-rangko compact form-o sena gita nanggen. Compact form-o sena gita de ia number-rangko na·a plus ka·na gita nanggen. Da·ode number-rangko plus ka·gipako anga ino rough calculation ka·e mesokgen. Skanggipaode 5 lakh, ini ja·manode 70,000, iko anga jakrachini segen, 0, 0, 0, ini ja·manode 0, 7. Ini ja·manode 8,000, ikoba jakrachini 0, 0, 0, demna 8. Ini ja·manode 300, ikoba 0, 0, 3. Demna 20, 0, 2. Last gipade 7. Da·ode ia gimikkon anga plus ka·gen. Da·ode 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 7, 7. Demna 0 plus 0 plus 0 plus 0, bodi 0 ong·a. Demna 0 plus 2 de 2. Demna 0 plus 0 plus 0 plus 3 de 3. 0 plus 0 plus 8 de 8. Demna 0 plus 7 de 7. Demna 5. 578327. Ima ini segen 578327. Da·ode, according to Indian system, comma-ko on·na nanggnok, 1, 2, 3, comma, 1, 2, comma. 5,78,327. Da·ode number B. 2 lakh plus 40,000 plus 3,000 plus 400 plus 50 plus 5. Skanggipa anga iko rough calculation ka·gen. 2, 0, 0, 0, 0, 0. Ini ja·manode 40,000, ikode jakrachini 0, 0, 0, deming 0, 4. Demna 3,000, jakrachini 0, 0, 0, 3. Ini ja·manode 400, 0, 0, 4. Ini ja·manode 50, 0, 5. Last gipade 5. Da·ode anga iko plus ka·gen. 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 5, 5. 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 5, 5. 0 plus 0 plus 0 plus 4, 4. 0 plus 0 plus 3, 3. 0 plus 4 de 4, degimna 2. 243455. 243455. Da·ode anga, according to Indian system, comma-ko on·gnok, 1, 2, 3, comma, ini ja·manode 1, 2, comma. 2,43,455. Ian iani compact form. Da·ode number 4, write the successor of each of the following numbers. Da·ode on·sogimin number-rangni successor-ko sena gita nanggen. Successor manede ia number-ni ja·mangipa number mai ong·gen, uko sena gita aganenga. 825189. Ini successor baita ong·a, uko ma·sina gitade ina 1-ko plus ka·na gita nanggen. Da·ode ia number-na na·a 1-ko plus ka·atode, baita ong·gnok? 8,25,190 ong·gnok. 8,25,190. Iasa iani successor. Da·ode number B, inaba na·a 1-ko plus ka·atbo, inode baita ong·gnok? 2, 3, 4. Degimna iade 899 plus 1 ong·ode, beta ong·enga 900. 2,34,900. Ian iani successor. Number 5. Write the predecessor of each of the following numbers. Da·ode ia number-na skanggipara maia? Uko sechina gita aganenga. Successor-de ja·mangipa, predecessor-de skanggipa. Da·ode ia number-na skanggipara maia uko ma·sina gitade ianoniko na·a, ia number-oniko 1-ko minus ka·na gita nanggen. Da·ode 912864 inoniko 1-ko minus ka ong·ode, beta ong·enga 912863. 1, 2, 3, comma, 1, 2, comma, 9,12,863. Ian iani predecessor. Number B, 715970. Inoniko 1-ko minus ka·ode, beta ong·enok 7159, beta ong·enok 69. Da·ode jakrachini count ka·bo, 1, 2, 3, comma, 1, 2, comma, 7,15,969. Ian iani predecessor. Number 6, put the correct sign, greater than, less than, or equal in the boxes. Da·ode dal·batani chin, chonbatani chin aro apsan ong·ani chinko ia box-rango gapatna gita nanggen. Greater than iade dal·batani chin, less than iade chonbatani chin, degimna equal iade apsan ong·ani chin. Number A-de 727432, inode 62839. Da·ode digit-rangko chane nibo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Digit ge·dok donga. Inode 1, 2, 3, 4, 5. Digit ge·bongasan. Inode digit ge·dok, inode digit ge·bongasan. Inigimin ia number ina bate dal·bata inemna ma·sina gita man·aiaha. So this one is greater than this number. Da·ode number B-de 956958, iade 957895. Da·ode digit-rangko changen 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ge·gnian digit apsanara. Ge·gnian digit apsan ong·a ong·ode, jakasichini number-ko check ka·bo. 9-chi a·bachenga, iaba 9-chi a·bachenga. Apsanaia, 9-ni ja·maode 5, iaba 9-ni ja·maode 5, iaba apsanaia. Inimin gittamgipako check ka·bo, jakasichini count ka·e. Gittamgipade 6 ong·enga, inode gittamgipa 7 ong·skaengjok. Ia gittamgipa digit, gittamgipa number 7, jakasichini chanbae 7, inode gittamgipa number 6. Ia 6-de 7-na bate chonbata. Inigiminsa ia number-de ia number-na bate chonbata inemna ma·sina gita man·aijok. Inigimin inode less than sign-ko on·gen. So this number is less than this number. Number C, 530104, inode 530104. Ge·gni number-an apsanaia, 530, 530, 104, 104. Ge·gni number apsan. Inimin inode apsan ong·ani chinko mesokna gita nanggen, equal sign. Number 7, tick the greatest number and cross out the smallest number. Dal·batgipa, dal·batsranggipa number-ko indake right on·na nanggen. Demna chonbatsranggipa number-ko indake cross mesokna gita nanggen. Number A-de 172865, 170865, 103899, 150865. Da·ode anga digit-rangko count ka·gen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ia gimikan digit ge·dok dongarara. Da·ode first two digits, iarangde 17, ino 17, inode 10, inode 15. Ia number ge·gnian ia number ge·gni bate dal·bata ine ma·sina gita man·a. Inigimin ia number ge·gniko anga tosusagen. Da·ode skanggipa first two digits-de apsanaia 17, 17. Degimna gittamgipako check ka·gen. Jakasichini chane 1, 2, 3. Gittamgipade 2. Inode gittamgipa 0. Ia 2-ara 0-na bate dal·bata. Inimin ia number ina bate dal·bata inemna ma·siaha. Inimin gimikna bate dal·batgipa number-de ia number ong·enga. Inimin anga iko right on·gnok. Da·ode chonbatgipa number-ko check ka·gen. Ia number ge·gni, iko anga 2-chi sagen. Skanggipade 1, inoba skanggipa 1, gnigipade 0, inode gnigipa 5. Da·ode ia 0-de 5-na bate chonbata, inimin ia number chonbatgipa inemina ma·siaha. Ia number gimikna bate chonbatgipa, inimin ikode anga cross ka·gen. Number B. 5050, 500. 505, 500, 500, 5500, 505, 050. Da·ode ia number-ode bategi digit dongana, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inode digit ge·sni donga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inode digit ge·dok. Inode 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ino digit ge·sni donga. Inode 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ino digit ge·dok. Iano digit ge·dok, iano digit ge·dok, iano ge·sni digit donga, ino ge·sni digit donga. Inimin digit ge·sni donggipa iarangan number dal·batgiparang. Da·ode ia digit ge·sni donggipa number ge·gnioni badiagipa dal·batgipako anga check ka·gen. Skanggipa digit ge·gnide jakasichini chanbae apsanaia 50, ino 50. Dikemna gittamgipade 5, inode gittamgipa 0 ong·skaenga. Ia 5, ia 0-na bate dal·bata, inigimin ia number dal·bata ine ma·siajok. Inigimin ian gimikna bate dal·batgipa, iko anga right on·gen. Da·ode digit ge·dok donggipa rarako anga check ka·skagen. Inode first three digits-de apsanaia jakasichini chanbae, 505, iaba 505. Da·ode brigipa digit-ko check ka·gen. Brigipa digit-de inode 5 ong·enga. Inode 0 ong·skaengjok. Ia 0, 5-na bate chonbata. Inigimin ia number ina bate chonbata ine ma·siajok. Inigimin iko anga cross ka·gen. Ian chonbatgipa number, ian dal·batgipa number.